بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد فالحكماء اليوم بإذن الله تعالى نزيدو نديرو ككلينيك واحدة أخرى تاع لا جينيكولوجي ككلينيك كما كالمعتاد. اللي ما شافش الكاكلينيك الجديدة يعني حطيتها في قائمة الفيديوهات روحوا حوسوا عليها. C'est un cas clinique très très intéressant et en même temps plein d'informations et de notes pour vous باش تقدروا تتعلموا كيفاش تاناليزيو الكا كلينيك، تتعلموا كيفاش تكوشيو، تتعلموا كيفاش تجاوبوا بطريقه منطقيه عن فهم وليس عن حفظ. اوكي فلنبدا على بركه الله. مادام اس نديروا la première étape. The first step is to read rapidly, okay, fastly. نبداو مادام AS 40 ans, consulte pour des métrorragies de faible abondance et des règles irrégulières depuis quelques mois. Point. Elle a déjà eu 3 enfants sans problème particulier. Très bien. L'examen sous spéculum retrouve un col d'aspect normal et un saignement d'origine endo-utérine. Au toucher vaginal, l'utérus est de taille normale. نروحوا نديروا البطاقة التقنية ديالنا. Donc, أولاً عندنا sexe féminin, très bien. عندنا le statut ديالها, elle est donc mariée. L'âge 40 ans. Motif de consultation de points, عندها des métrorragies de faible abondance, زائد des règles irrégulières depuis quelques mois. كتكتبوها اوكي موتيف على وهجتكم. Donc les métrorragies ديما ce sont des hémorragies يعني en dehors des règles ما يجيوش في les règles parce que ما يتحسبوش. اوكي كيعودوا des hémorragies زايدين نسميهم des ménorragies lors des règles. ça كيعودوا en dehors de la période des règles نسميهم métrorragies. Très bien. Donc, très bien. Elle a donc des règles irrégulières. Donc, yani, le cycle d'Yelha, il est irrégulier. OK? Très bien. Donc, le cycle, généralement, il compte chaque 28 jours jusqu'à 32 jours ou 35 jours. يعني هذا plus ou moins. بصح donc هما non. يلقاها ساعة يجيها كلها je sais pas مثلا 20 15 je sais المهم الدنيا donc c'est anarchiquement. Elle a déjà eu 3 enfants. Donc, les antécédents d'Yelha, elle a 3 enfants sans problème particulier. ما عندها ni avortement, ما عندها حتى مشكل. Très bien. ما عندها PP, يعني placenta privée دارت لها من قبل وقال لك sans problème particulier, ما حتى problème. الحمد لله جابتهم tout à fait normal. L'examen sous spéculum retrouve donc l'examen sous spéculum, l'examen clinique de points واش لقينا donc c'est comme une observation médicale et وكاينه حاجه ملاحظه في الحكماء في l'observation médicale jamais تروحوا تكتبوا le nom et le prénom propre à la patiente. ديما نكتبوا les premières lettres que ce soit du prénom là du nom. Très bien. Au toucher vaginal, l'examen clinique, le toucher vaginal, l'utérus est de taille normale. Je dis bien, l'utérus est de taille normale. Donc, يعني ما هو je sais pas, la taille تاعو ما هو كبير ما هو صغير إلى آخره. Donc, قال لك quels sont les diagnostics évoquez-vous? Bon, أولا 40 سنة واش تفهمنا. Donc, elle est encore jeune. Elle est يعني تقدر تجيب الولاد فاسيلمون ماهيش في لا مينوبوز متفاهمين تري بيان. عندها ميتوراجي دو فابل ابوندونس حاجه خفيفه. دونك عندنا دوك نروحوا نشوفوا اي جي دي بيان ميتروراجي تري بيان دي ريغل ايريغوليير فوالا دوبوي كداه كيلكو موا. دونك عندها شويه دونك هذا المشكل هذا راهو كرونيك ان بو يعني شويه كرونيك تري بيان. واش هما لي دياغنوستيك؟ قال لك peut-être grossesse, peut-être adénomiose, peut-être troubles hormonaux, myome utérin, tumeur de l'ovaire. Donc, on a un détail en fait, step by step. Grossesse. Oui, une grossesse. Parce que la flash de procréation, elle est encore jeune. Yani, تقدر تزيد تجيب. متفاهمين؟ Très bien. راهي مازالت ماهيش في la ménopause. Très bien. نروحوا l'adénomiose. Oui, l'adénomiose هو l'endométriose اللي يقيس beaucoup plus اللي يصرى donc هجرة l'endomètre يروح للميومتر. خاصة اوكي شتوك شغل تخيلوا اسفنجه تخيلوا ايبونج infiltré par des je sais pas infiltré par du sang ou la par l'endomètre. Ok, voilà, c'est ça l'adénomiose entre parenthèses endométriose. بصح هذا particulier يقيس غير خاصة الانسجه اللي قرب l'endomètre اللي هي beaucoup plus myomètre ولا peut-être la séroge mais beaucoup plus c'est le myomètre. Troubles hormonaux, oui, parce que surtout qu'il y a des règles irrégulières parce que généralement les troubles hormonaux ils donnent des règles irrégulières. فاهمين؟ Très bien. Un myome utérin, علاش قلنا myome utérin? Je vais cocher le myome utérin. علاش?
parce que قال لك des métrorragies. شوفوا, métrorragie de faible abondance. J'ai dit bien métrorragie de faible abondance. Très bien. هنا en dehors parce que كاين des myomes اللي يعطيو une métrorragie. وحين نشوفوهم من بعد. Tumeur de l'ovaire, oui, peut-être. يقدر يعطي. Donc, يقدر يمد هذا le tableau اللي هو beaucoup plus des règles irrégulières. تسمى يعطي des troubles hormonaux parce que l'ovaire هو اللي يمد هذيك الأوامر l'endomètre et ainsi de suite. Très bien. Donc, on va cocher toutes les propositions. OK? Très bien. Ensuite, quels sont les premiers examens à réaliser? وشو هما الحكماء les premiers examens اللي يديروهم la patiente. Tout bien sûr على حساب واش عطا لكم هذيك البطاقه التقنيه. دونك عندكم دي ميتروراجي دو فيبل ابوندونس واش رايكم؟ دونك اي ميتروراجي دو فيبل ابوندونس بصح شوفوا معايا مليح دوبوي كيلكو موا هاد الميتروراجي كل مره يتنزف كل مره تنزف. واش رايكم واش دير لها؟ دير لها انيمي ولا ما دير لهاش؟ entre parenthèses تقدر دير لها اون انيمي هيبوكروم هيبوسيتر ميكروسيتر اللي تقدر تكون micro, en fait, je veux dire في يعني l'hémorragie اللي تقدر دير انيمي في ريبريز تاع الحديد. تفهمين؟ دونك جو في نروح نشوف الجروباج لفانس والتي بي. هنا بيلان بيولوجي جروباج ولا فانس على واه باش نشوفوا اسكو راهي المخلوقه اون فيت بين قوسين لا باسيونت لي انيميك ولا. متفاهمين؟ تري بيان. الجروباج ريزيست في حاله ما اذا دونك نقدروا مره خلاف كون زيد لها ولا نقدروا ندخلوا مباشره. يعني الجروباج اي واحد منكم الحكماء لازم يكون عنده لا كارت تاع الزمره الدمويه. متفاهمين؟ تري بيان. دوزاج بيتا اش سي جي بما انه حنا كوشينا غروسيس باسكو الي اونكور يعني تقدر تجيب الاولى. دونك قلنا نديروا دوزاج بيتا اش سي جي. ما خسرنا والو نشوفوا اسكو الي انسنت ou non. تري بيان. parce que هاد les règles irrégulières يقدروا يمدوا لنا la grossesse. échographie pelvienne bien sûr بما انه درنا دوزاج نديروا l'échographie pelvienne نشوفوا لها لوتيروس تاعها واش صرا واش ما كانش ما كاين. اوكي بون لا سيليوسكوبي بون تي دي ام واش قلنا؟ تي دي ام ابدومينو pelvien never ever ما عنده. شوفوا تي دي ام كونت دي تي دي ام ابدومينو pelvien واش قلت لكم عنده دو انديكاسيون اللي تبع معايا الكا كلينيك اللي قبل كو سو سوا باش نشوفوا به العظام ولا نشوفوا به عافانا الله واياكم لي ميتاستاز يعني في لي كونسير تاع l'utérus ولا l'endomètre ولا le col etc. ومتفاهمين؟ très bien. donc je vais cocher A B C s'il est plus logique. très bien. 19 le test de grossesse est négatif qui درنا le dosage bêta HCG لقيناه négatif donc en fait la patiente elle n'est pas donc enceinte. l'imagerie يعني درنا لها l'échographie pelvienne لقينا une image intra-utérine de 1 cm. هزوها كيديكم ولا جبدوا مسطره اللي قدامكم et je suis sûre que عندكم مسطره. هزوها وشوفوا قدامها يجي donc 1 cm. اوكي et des ovaires de taille normale. معناتها قال لك المشكل ما عندهاش donc l'ovaire تاعها مصافيين donc ما عندهاش مشكل. واش قلنا de taille normale. Quels sont les examens complémentaires à pratiquer pour orienter le diagnostic? Le test de grossesse est négatif, donc la patiente n'est pas enceinte. L'imagerie objective, une image intra-utérine, et l'image intra-utérine de 1 cm. J'ai dit bien intra-utérine. C'est donc حاجة معلقة داخل la cavité intra-utérine. ما قالكش je sais pas ما قالكش au sein du tissu ماهيش interstitielle. يسطروا لي الكلمة هذه intra-utérine de 1 cm. حاجة صغيرة خلاص يعني ما وصلتش حتى ل 10 سنتيمتر اي 1 سنتيمتر صغيره خلاص. et des ovaires de taille normale donc très bien parce que qui eux demandent de taille normale donc tumeur de l'ovaire alhamdoulilah تاعها tout à fait normal donc la راهي صافيه les ovaires ديالها صافيين. quels sont les examens complémentaires à pratiquer pour orienter le diagnostic؟ بعد ما درنا الامورات هذه les premiers examens نديروا les examens complémentaires paracliniques. اوكي واش نلقاو donc une cilioscopie ولا une hystérosonographie ولا une hystérosalpingographie ولا une échographie Doppler couleur ولا une IRM abdominopelvienne. شوفوا كعبة شوفوا step by step. Bon, la cilioscopie قال لك l'imagerie objective une image intra-utérine. على واش تروحوا ديروا la cilioscopie؟ اولا la cilioscopie bon test de grossesse négatif donc ما كاش grossesse extra-utérine.
cocher la première indication pour ne pas faire une cilioscopie, c'est grossesse et négatif, le test. Deuxième des choses, pour ne pas faire une cilioscopie parce que l'image intra-utérine n'est pas elle est intra-utérine, mais chez extra-utérine, c'est-à-dire mais chez la séreuse. Donc, pas d'indication de la cilioscopie. Mais il y a la cilio. La cilio, donc, parce que la cilio, donc, ils diront généralement un trou, t'as 1 centimètre, ou le trou, parce qu'on injecte un gaz, ou en même temps, c'est un traitement, c'est un geste diagnostic plus de traitement curatif. La hystérosonographie, c'est échographie اللي ندخلوها داخل الرحم ونشوفوا فاهمين c'est ça hystéro اي حاجه hystéro c'est par rapport à l'utérus sonographie c'est الموجات تصوير بالموجات الصوتيه او الموجات الصوتيه متفاهمين c'est ça l'hystérosonographie bon بما انها intra-utérine باش نشوفوها مليح donc je vais cocher hystérosonographie hystérosalpingographie وش هي hystérosalpingographie hystéro تفهمنا متفاهمين hystéro c'est l'utérus salpingo c'est les trompes de Fallope graphie c'est تصويره كيما نقولوا حنايا التصوير او التخطيط هاد l'hystérosalpingographie كما beaucoup plus نديروها في les infections en fait les infections génitales hautes علاش باسكو تصور لنا باسكو ننجكتيو le produit de contraste اوكي ننجكتيوه داخل الرحم à travers le vagin بطبيعة الحال كي ننجكتيو لو برودوي دو كونتراست ومن بعد نديرو التصوير بالاشعاع رايحين نتحصلوا على صور ترسم لنا الرحم نوار اي بلون بيان سور باش نشوفوا اسكو هاد لي طرومب راهم اوبستروي اسكو كاين لي سيميشي يعني تلاصقات ولا ما كانش متفاهمين تري بيان دونك جو في با كوشي سا دونك هادي قلت لكم بوكو بلوس لانديكاسيون حطوا قدامها سهم سيروسالبام بور لي انفيكسيون جينيتال اوت نقطه une échographie Doppler couleur oui parce que intra-utérine je نشوفوا est-ce que vascularisé ou ماشي vascularisé hypervascularisé parce que c'est une image intra-utérine نشوفوا est-ce que حاجه سهله يعني échographie Doppler couleur ديروا بلا صوت برك وشوفوا متفاهمين très bien IRM abdominopelvien ما عندها حتى علاقه باسكو هنايا ليماج الي ديجا intra-utérine ما كان لا نشوفوا باسكو هنايا قلنا باش نوريونتو لو دياغنوستيك تاع واش شنو هاد ليماج هاديه دونك قلنا IRM abdominopelvien خاصه تاع النسيج كيقولوا نسيج نشوفوا حاجه راهي متعمقه في الرحم السؤال اللي بعده ليماج غير الحكماء قال لك اون روتروف وركزوا لي قلت لكم كوشي سطروا لي بالخط الاحمر العريض كما يقولوها انترا يوتيرين ايماج انترا يوتيرين تري بيان قال لك ليماج اون روتروف ميوم فوالا دونك سي سا لو دياغنوستيك فيبروم ولا ميوم ولا ليوميوم هذو التسميات الثلاث ميوم باسكو دي فوا تلقاو تقولوا الحكيمه مثلا واش معناتها ميوم ولا مش معناتها ليوميوم واش معناتها فيبروم دونك هذو التسميات اللي نقدروا نلقاوهم كيتبو كيني ولا كيما تقراو في ليكو دونك الميوم هو بعد فيبروم فيبروم اوكي اي حاجه تخلص بالام سي اون تومور دونك الميوم سي اون تومور بينيني سو ميكو باسكو كاين سو ميكو وكاين لانترستيسيال وكاين سو سيرو كاين اللي جاي في لوندومتر وكاين اللي جاي في الانترستيسيال في الميومتر وكاين اللي جاي سو سيرو فوالا هذا قال لك سو ميكو راهو جاي في لوندومتر دو 1 سنتيمتر تفهمين سو ميكو والسو ميكو كاين 1 0 2 تفهمين واحد الي بيديكولي معلق انتراكافيتير والثاني واحد يعني لا كلاسيفيكاسيون واحد شوفوا لا كلاسيفيكاسيون دو فيغو لا كلاسيفيكاسيون فيغو حين تلقاوها اوكي donc de 1 cm. Selon la classification FIGO, ce myome est de type. Je vous comme une image intra-utérine. Sous-muqueux, qui est un 0 1 2. Donc, بما أنه intra-utérine, راهو داير بلاصة معلق. Donc, je vais cocher 0. Donc, c'est ça le. Donc, c'est 0. Très bien. Quelle est votre conduite à tenir? شوفوا معايا مليح نروحوا نستجمعوا هكا نكتبوها rapidement. وش هو هذا؟ myome sous-muqueux 1 cm intra-utérine. واش نقدروا نديروها او صغير ولا مش صغير très bien صغير est-ce que نديروا abstention thérapeutique est-ce que نديروا traitement médical par progestatif est-ce que نديروا embolisation des artères utérines hystérectomie subtotale interannexielle ou la résection du myome par hystéroscopie هادوما كامل les conduites à tenir possibles بصح chaque myome chaque fibrome chaque myome عنده possède une indication l'abstention thérapeutique وقتاش كيعود asymptomatique هزولي abstention thérapeutique asymptomatique. Mais malheureusement, chez cette patiente, elle présente quand même des symptômes. Il n'est pas, en fait, ce fibrome-là n'est pas
en fait, n'est pas asymptomatique, il est quand même symptomatique des métrorragies de faible abondance, des règles. Donc, c'est ما مشاكل شوية. Donc, où on dit abstention thérapeutique, on a asymptomatique. Donc, dans ce cas-là, non. La patiente présente des symptômes. Donc, ماشي l'abstention thérapeutique de là ou elle. Traitement médical par progestatif aussi ماهوش حاجة parce que ماهوش كبير بزاف. Embolisation des artères utérines, la même chose. Hystérectomie subtotale interannexuelle, علاش مازالت ماهيش مقربه من لا مينوبوز كوميم لي 40 ans دونك ماهيش مقربه من لا مينوبوز باش تروحوش تنحيو لها هيستيريكتومي باسكو ديروا في بالكم psychiquement c'est très lourd hein. OK psychiquement c'est très lourd de faire une hystérectomie chez la femme parce que c'est un symbole de féminité etc. Résection du myon par hystéroscopie حاجه خفيفه دونك ريزيكسيون نقطعوا لو ميون باسكو 1 سنتيمتر هزوا المسطره تشوفوا 1 سنتيمتر الي بريسك صغيره خلاص par ou en plus il est pédiculiste ما نقدروا نقطعوه من البيديكول ديالو البيديكول هي كومون ديراج شتو الخيط باغ اكزومبل جو سي با شنو نقول لكم انايا حاجه تعلقوا منها الخيط مثلا وديروه جو سي با حاجه تعلق منها فوالا دونك du mion par hystéroscopie oui par l'hystéroscopie hystéroscopie هي fibre optique ندخلوهم داخل الرحم ونشوفوا بعد نديروا la résection donc le plus simple possible voilà donc واش راح نقولوا قلنا 40 ans هادو هما لي دياغنوستيك يفوكيفو تقدر تكون grossesse parce que elle est encore jeune adénomiose oui parce que des métrorragies de faible abondance ou les règles irrégulières كذلك يقدروا donc l'adénomiose c'est un type تاع l'endométriose حطوا هاد المعلومات اللي راني نحطوا لكم راهم يعاونوكم بزاف واستخدموا لا كارت تكنيك اللي اخترعناها مع بعض myome utérin tumeur de l'ovaire quels sont les premiers examens réalisés قلنا الجروباج ريجيس FNS باش نشوفوا parce que peut-être anémique surtout l'hémoglobine dosage bêta HCG peut-être elle est enceinte échographie pelvienne oui signaux TDM non ما عندهم حتى علاقه le test voilà l'imagerie objective واش نديرو beaucoup plus l'hystérosonographie c'est-à-dire شغل échographie بصح داخل يعني حتى كيما نقولوا حنا تشرح لي او تدرس لي très très bien le tissu l'imagerie اللي لقيناها والإيكوغرافي دوبلر كولر باش نشوفوا اسكو هذا فاسكولاريزي ولا non vascularisé et ainsi de suite. Et généralement, le fibrome peut vasculariser. Très bien, parce que c'est une tumeur bénigne. L'imagerie donc intra-utérine, c'est 0. Finalement, quel est votre conduite à tenir? هنا كيعود قل من 8 سم او قل l'essentiel من 10 سم généralement كيبدا donc 1 2 3 4 5 6 maximum 7 donc نقدروا نحيوه نديروا له ريزيكسيون دو ميوم كيعود صغير خلاص انا نقدروا كيعود كبير دونك تولي حاجه اخرى. جيسبر كو استفدتوا الحكماء من هذا الكا كلينيك. ما تنساوش تشتركوا في القناه، ما تنساوش الدعم في القناه للمزيد والمزيد من الكا كلينيك باذن الله سبحانه وتعالى. دمتم في امان الله تعالى ورعايته وحفظه. سلام.